Ibá Borma Times Rohingya Daily News. Aziya 27 tarík Epril 2015 cómbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Borma Times Daily News ottú hóboror part. Mongdor uttore hókumotor wafadar tebbé ókkole nizor tijarot bicí óibolla bóli ar uggúa maincóre ham goittó noder. Mongdor doine hókumotor BGB fulic ókkole Rohingya ókkolottú thiañ usól gorát asé. Borma Times Daily News ottú hóboror húlasa. Endilla Mongdor doine 7 nomboror elaka Háñcurata Hamfú fara hoóde híyanor uggúa gura fua, háfes fua, zibár nam Atik, bafor nam Yusuf Jalal. E bosór Kuran háfes dour gorédde thaimor mazé modarasa bon ói giyé dé híyanolla bóliyaré arekkán góror mazé uggúa alemottú fonná foré. Ratiya fonná foriyaré háñzoinná nizor góror mazé wafes aizar goi dé thaimor mazé BGB fulic ókkole farar mazé gañçe dé hítarar muúntu lof faiyé dé híyanolla bóliyaré, kurta gat diya lof faiyé dé híyanolla bóliyaré gañthi nizai dóriyaré 4 lak thiañ gunári loiyé. Mongdor uttore Raimmabil hoóde fara híyanor uggúa manúic zibár nam Maát Alom, bafor nam Abdur Rozzok. Manúic ibá loiyaré ar uggúa Mongdor bicí dhoóñr manúic hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr ham ókkol loo. Ítara dunúzone miliyaré ítarattú ekkán garí asé ziyán Raimmabilottú Mongdor mazé facíndar ane. Hítara anédde thaimor mazé honíkka ar goróya nuaccíl. Ar uggúa manúic Raimmabilor zibá moulobi Abu Ammad. Íbaye nizor fémili solaibálla bóliyaré molecá manúic honó ham horos gorí nofarér, yíanolla bóliyaré íbaye ekkán garí keriya loiyaré goto haliya Raimmabilottú facíndar bóriyaré Mongdu aiccé dé thaimor mazé moulobi Abu Ammador adde garí yíanor dheraibar Alomoré addúra mane dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Mariyaré baade fulicor mazé gosái diyaré thiañ yó 10 lak thiañ tará dunúzonottú gunári loiyé. Aró zibá Abdurrahman asé íbaye hoódde ze honókkan ham añí goittó saidé yían honíkka gorí nofaribóu. Yíanor mazé zodi añáttu hókumotor torfóttu tabbé ówa foredde óileyó óiyum, aró dhoóñr dhoóñr zodi ham gorá foredde óileyó goríyum, añí ham ziyán gorí híyan honíkka gorí nofaribóu bóli hoiyaré dómki di. Iya 27 taríkor din Italiya Uzu Lamarfara hoóde híyanor uggúa manúic zibár nam Hamid Usón. Íbar góror mazé 3 mailottú fulic adde lunthíng 15 wán foijjonto motorsaikel loi aiyaré baade góroré gir diyaré sairó dhákottú íbaye dabair ham gorér bóli hoiyaré góror mazé góliyaré gór agagura cek gorí baade honókkan sóbut nofaiyaré baade ar góror fémili ziín accíl iíno dhoore góttu niyoli giyé goi. Manúic híbaré yó lot nófa, ar honó sóbut nófa. Zaibar cómot mazé duwá bicí dhoóñr dhoóñr hooror fethi, góror fémilir endilla noiya sóor ókkol rakíto dé endilla duwá fethi zaibar cómot mazé logiyé goi. Hámica hámica fulic adde lunthíng ziín néki bódhar gáthor mazé asé, ítara ze honó maincóre ilzam diyaré górot góliyaré dhahañthi ókkol gorát asé. Aziyar hóbor eddúr, incáalla onorálla muúmikká aró noiya noiya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.